Kojo Sheldon, yeah. Welcome to another episode of Yawa of the Day. My name is Kojo Sheldon, aka Lil Duku, Lil Dura, Quit Tripping, Yawa Tripping, Mind Busting Analytics. Bars, my nigga Bars, aka Cytoplasm Nucleus, Alacrities, my talk, Edin, Muni, Munya, Den, Momo. Now, on this episode, you see, celebrities now more, some people dey model their relationships, then their lifestyle after celebrities and public figures, and sometimes I feel like, why? Hey, dem go fit take celebrities dem life like World Cup, then hey, people fit dey cry, people fit dey, bro, you chop this morning. So you know Cardi B in WAP, that in WAP, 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 that song. She talk for inside say, "I don cook, I don clean, but let me tell you how I got the ring. Fine one." So you say you no dey cook, you no dey clean, but you go get the ring and things. Well, this morning, Offset post, you know, Offset be embattled husband. I don't know whether they are married or they are not married. Today they are divorced, tomorrow they are back and all. Or Offset go go buy, if the relationship make upset, no, Offset go go buy am car. You know say Cardi B too no dey drive, so you go buy am the car, then now you go take the car drive. That guy be fraud pass Offset. So Offset posted the video of Cardi B, Kita sweep, you see the thing they take dey sweep room, no? So that broom, no? Cardi B, no, prad dem, or prad dem, no, to him. Ankwa no be, no, prad no to him. Ankwa no be. You watch the video. Let me stop lying on your phone, man. She be lying. She clean. She got to clean. I'm punching your head. Lying to these folks, talking about you don't clean. Stop. So Cardi B to internet, so yeah, where, so pra. I say I don cook, I don clean, but look at Cardi B cleaning. What I share or no? Mo mu di na china mo ya mo ho, you see your faces now. Offset posted a video and you know how he caption am, liar, in caps. Say Cardi B didn't draw. Cardi B dey sweep pass Zoomlion sef. Cardi B, otumi pra, if you sweep, they say if you sweep, no, you finish, I go go clean the kitchen, then wash the cooking utensils. Hey, nobody dey job pass Cardi B. Check like e be maid servant sef. Hey, I dey lie you. Like people, you go come, web, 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 web that pussy. Now everybody dey follow am. Cardi B no dey sweep, you no dey cook. So me, when I shower no, but you know, Offset won. That guy, we for go see him malam. We really for go see Offset him malam because this guy, in the future, the misogyny be high pass. Anyway, so that be Cardi B side of thing. Now, nkwaseasɛm wɔ wiase o. Foolish things dey this world inside there. You dey let me clean my face. Solid. Nkwaseasɛm wɔ wiase. I know say you dey be, why is Sheldon holding a peg or a peg? I go online, I dey do my thing, oh, make I go see her. Somebody dey sell, like, some platform, then they sell peg. The peg name be Ambush Noble Clip Earring. This thing, the way. Yeah, we be this, we take dey play no. Then brand down put online, they call am Ambush Noble Clip Earring. $457. Any nkwaseasɛm no. I mean, wait, how? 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 How, bro? What form of capitalism alacrity is this? What kind of exploitation is this? And it's not kwasea akoto. Yes, me do here can nkwaseasɛm. $457 converted. It me fix me hairline. Mo try there. Why, bro? Any life no. I mean, wait, wait. This then this. What be the difference? Tell me. What be the difference? Tell me. They are selling this in 457. Me say yes, me do here can nkwaseasɛm. Saa nkwaseasɛm wei. Mo so saa nkwaseasɛm wei so. Then they, how you go fit sell peg give somebody? Na peg no cry the full way na ya. Ɛne nkwasea fashion no, where madness and answer fashion. Nobody should come and stress anybody here o. Nobody should come and stress anybody here. And I'm going to sue the company. Yes, for taking advantage of people. Because this ain't it, bro. This ain't it. How can you do this, bro? I didn't even so. Yeah. How can you do that? By the way, how you go fit sell this thing $457? Then people will go and buy it. Yes, me do hear kan kwasi asɛm ntumi ntɔ ba me. What the hell? Nya sa rough, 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 rough. So the company dem produce this thing, the yawa dey people your top. Stop that foolish alacrity of things. My name is Kojo Sheldon and this has been Yawa of the Day. Yes, me do hear kan kwasi asɛm.